Bokajan LAC pen MLA election kachipati dunjia phan APHLC pen BJP Ratcharia songatum amen kachithabda Bokajan along puthot kangri kangkrang hormu kenep thulong Diphu pen EVM VVPAT Bokajan LAC Parman pon bom lo Nangletum hithi ka hello pen kedam ningka saksak doma do posita matha ikre homre ignon nangletum adung het kedo Phangcho Enterprise Nangletum ladak longek ji lake electronic goods gift item food item cosmetic water filter sport and school item Lasi Humri non MS Phangcho Enterprises Jirsong Asong Road Rongkhela Diphu Kardong pini prime time berta long pen nili sami jirbon killing pi non arjuik tha bertang ton pen Assam Assembly kilik nangkate bok het ajok asong tina tum pen setami methang asong pen kache toy duna bang phu bang phiat tuma phan MLA election along kache pate dun je phan non malom amen kache thabdun hangjo hang hai si thekpon long lo Lason si pini Bokajan lakha krit choksi Bokajan LAC long pen MLA election kache pate dun je phan all party hills leaders conference le pen Bharatiya Janata Party Ratcharia songa hin penta amen kache thap asai ding pontang lo Pini ada porpai kresia pormalon non nangkeleji MLA election along kachepati ponjia phanpura APHLC pen Samson Teron setami jengtoy jengni pen Bokajan SDO civil election officer Vivek Shyam Pangyok ACS arideng pajirpon Bangso hut Samson Teron pen kaningji pona tengke Ladakh Karbiang Long Autonomous Council kachariatum kechok cheder pena joksi Pinierni Karbiang Long arlo voring oversight kaviatum nang ongvaret lo pusi phirang kya thengno ninje pon বস্তুটো এইটো গভৰ্ণমেণ্টে ইনষ্টিগেট কৰি আছে ডিভাইড এণ্ড ৰুল পলিচি এইটো মানে জাতি ভিতৰ কিবা মানে ট্ৰাইবেল মাতৰ কাজিয়া লগাবলৈ বস্তুটো মানে প্ৰচাৰ কৰি আছে সেইকাৰণে আমাৰ ইয়াত আমাৰ মোটিভ আৰু আমাৰ যিটো APHLCৰ এম এণ্ড অবজেক্টিভটো হ'ল প্ৰথম মানে ইয়াত 6 শিডিউলটো ইমপ্লিমেণ্ট হ'ব লাগে আজি ইমান আনএমপ্লয়মেণ্ট ইউথ ইমান ইয়াত হৈ আছে সেইটোতো আমাৰ কাউন্সিল KACCয়ে আমাৰ 6 শিডিউল মতে ইমপ্লিমেণ্ট কৰা নাই সেইটো কাৰণে আনএমপ্লয়মেণ্ট বেছি হৈছে সেইটো পৰা মানে অন্য কিবা দাবী হৈছে ইয়াত আপুনি কি ইছ্যুলৈ নিৰ্বাচন খেলিব এবাৰ আমাৰ 6 শিডিউল কনষ্টিটিউশ্যন মতে ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যন কি আছে আৰ্টিকল 244A প্ৰিফাৰেন্স এইটোতো প্ৰথম স্থানতে হ'ব আৰু নম্বৰ 2 আছে 6 শিডিউল মতে আমাৰ ইয়াত ট্ৰাইবেল যিমান আছে কাৰ্বি আংলঙত ইয়াত প্ৰটেকশ্যনটো পাব লাগে Article 244A ke kithitang article lo pu Dr. Numal Mumin kaningje phuthaga bangke nilihin pen pinrem lo athe alang lilake constitution aphan karkan lo pusi Samson Teron pen ningje po Article 244A is a death case pula so pathana PC pui Article 244A is a death case pu kiningje do pusi death case ma death case ko pilo ke thitang agenda puma la pusi puta ma ke ne lafan la so statement ki popor ne 100% condemn lo lafan because he is going against the constitution because in the constitution it is very written clearly that article 244A empowers parliament for granting of autonomous state in Assam lage pilon the constitution lo si pudak lo di alangli lason ki bulotang te lage rafan pamang hulu lasi negachuning ria bangke karbi mate kheso tum doan ta kuki do rengma do lapen mantai tum ta do lapen do thulang da garo do khasi do siam do dimasa tum do hala tum bang ludun de nei alam ke ate constitution lo pilo constitution se ke thema hala candidate se ke ter constitution alam ti tumar jurek nei bahelo constitution lo ko pima hala ke tok bangsi hala bangsi tum langnang ko lapen itum claim nangji Bokajan pen Anantera Karbiang Long live Bokajan subdivision angkang khatkhati police station ke parlu Lahori janalong gram pharoi sira truck sikep ra sirkep honthe me kangri kangrang hormu heroin ke neblong Kedamtang there ponify cap arni Bokajan subdivision angkang khatkhati police station ke parlu Lahori jan police patrol long
Lahorijan Police Patrol Kelang Charia Bangphu Sub Inspector Manujal Gogoi Kejalin Ponpen Tovar Kakhurugasai Kedeng Paduponlo Lapusona Porhut AS01 AK 5996 motor khangdon cheksi arsik jitpen kirika kurut padodun pen home cleaner cap sabuna homalong grams pharoi sira troxy cabra sil cap hon themi me kaphere me kangri kangkrang hormu heroin nepdun long cheklo bang sojok bang hinia bang pu kamrup district beltola asor manik chakraborty asopo milton chakraborty lepen tripura state khwai district chakmaghat asor kalitang Sudarshan Das asopo Sunil Das atumaphan Karjupater Tokjia phan pura ingnang cheklo pusi police atum pachinipon lapen kinep dun chek kangri kangkrang hormu Bokajan SDPO APS John Das kapin khara tengpe arona teng pachoksi police atum adidengsi bipon koklo puta pachinipon thu যি মানে হিৰোইন জব্দ কৰা হৈছে এই সংক্ৰান্তত দিলাই থানাৰ গোচৰ নং কেছ নম্বৰ 6/2021 ৰুজু হৈছে আৰু এই সংক্ৰান্তত ইতিমধ্যে দুজন ব্যক্তি ত্ৰিপুৰা এজন আৰু এজন কৰিমগঞ্জৰ দুইজন ব্যক্তিক ইতিমধ্যে গ্ৰেপ্তাৰ কৰা হৈছে আমি তেওঁলোকক কাষ্টডিত ল'ম আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত ইতিমধ্যে আপোনালোকে দেখিছে মাননীয় আৰক্ষী অধীক্ষক মহোদয় আৰু আমাৰ বোকাজান সাব ডিভিজনত মাননীয় SDPO মহোদয়ৰ নেতৃত্বত ড্ৰাগছৰ আৰু অবৈধ যি ধৰি লওক নিচাযুক্ত দ্ৰব্য তাৰ বিৰুদ্ধে ধাৰাবাহিক অভিযান একেৰাহে অব্যাহত আছে Bokajan pen Anantera Karbi Anglong Live APHLC Hauraghat LAC pen MLA election kachipati dunjia bangphu Suren Kramsahin pen Korkanti NSUI aru Bangkrip hotumaphan kedengpo Pini there ponify keparni ada porphai crazy malom dokmoka hithelong kedu APHLC sahemalong APHLC Hauraghat LAC Youth Committee tum patur piponsi break jama song pen kachepa ogduna tumaphan kedengamai padupon APHLC Hauraghat LAC Youth Committee mai phu Gobin Rongphar kachepahem phu pona mailong MLA election kachepati dunjia bangphu Suren Kramsa aluhi sar poman pen chitongdu Ini tumalong NSUI di ahin pen yodatum halang litum la Kongres long kidu pen halap tum ke claim kidam thang ai su pon pe khe pharman phan karbia khai phan la bangso chini si alang litum pini ke kadu ko ve bang kripho alang litum nilitum along nang chepa okdulo Hauraghat LAC kongchun bang Ruby Singh Ronghang Mahamaya CCMI phu Mong Singh Teron Korkanthi CCMI phu Kongkat Kilinga tum pendanglok penang an APHLC songjapu asongjapia tumta meyalong chitongdun si RDP dun Melong NSUI pen APHLC song long kachepa ogduna tum kachethan pona tengke APHLC song ke claim ke dam ke mela pen akemang som ningkang samduna joksi anso se jakong kapang tang dun chia phan akemang pen si chepa ogdun lopusi chethan pon renti Nili tum APHLC long nili tum ke bang athi bang la pen lo nili tum APHLC long ke bang puke nili tum ke ali phan gali la pen poisa tangka pe duo la pen pinila hai phan nili tum ke bang ali khai paching thor nang la pen khai paklar nang pusin nilitum la pini APHLC mai long master ni long nilitum ba ka pek de matha thai la tu tangka poisa jo ni pen se APHLC long pok du puthai bela ba kali aka prek long a song long ke do na tum a korte injira tum setami alang litum la puson se alang litum aneng chilar nang po athe the lam do Congress along ke do tum BJP along ke do tum korte injira tum alang litum setami wang nang po non apor ke litum khai ke aphan litum claim nang po litum paklar nang po khai phan la se alang litum the lam chini nang ji BJP la pen Congress along bolo thang te litum akhai ke anang pawir chok po la Dogmoka pen Semsiniti Karbi Anglong Live Diphu pen EVM VVPAT District Election Officer asa hempen Pharoi Sira Trokner Kebra ke thom Assam Assembly Election hut Bokajan LAC Pharman Pini pen Kipon Pangcheng Pon Bomlo Kedamtang Prejam election ka padu hut pen non nang keleji Assam Assembly Election ka padu pon chepan ke claim kedam arona tang larpon tu prusi Diphu LAC long kedu EVM VVPAT konasi kele pone lasonsi Bokajan LAC long kedu EVM VVPAT
koloswa LSC longsi kelepone lake LSC clear candidate tum akopai lo pusi district election officer Jintu Bora hinpen diphuel AC long ke do EVM VVPAT bokajan LSC farman kipon bo mahut phirangke tumaphan pachini pon আজি ইভিএমখিনি বোকাজনলৈ যাব এবাৰ এটা নতুন ব্যৱস্থা কৰিলে পিচিআই ইনষ্ট্ৰাকশ্যন মতে যে ৰেভিনিউ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ যিজন ছিনিয়ৰ মষ্ট মেজিষ্ট্ৰেট ডিষ্ট্ৰিক্ট মেজিষ্ট্ৰেট তেখেতৰ উপস্থিতিত আৰু তেখেতৰ লোকেশ্যনত ইভিএমখিনিক ৰেণ্ডমাইজ কৰা হ'ল গতিকে বোকাজনৰ যিখিনি ইভিএম ছেট আছিলে তেওঁলোকৰ ৱেৰ হাউচত আৰু আমাৰ ডিপুৰ যিখিনি ইভিএম ছেট আছিলে আমাৰ ইয়াৰ ৱেৰ হাউচত গোটেইখিনি একেলগে যিটো লটাৰীৰ যোগে কোনটো ইভিএম ক'ত পৰিব বোকাজান হাওৰাঘাট আৰু ডিপুৰ মাজত ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰিলে গতিকে সেই লটাৰীৰ যোগে কৰা ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যনত আমাৰ ইয়াত থকা কিছুমান ইভিএম এতিয়া বোকাজানত পৰিছে আৰু বোকাজানত থকা কিছুমান ইভিএম আমাৰ ডিপুলৈ আহিব আৰু কিছুমান হাওৰাঘাটত যাব গতিকে এই যিখিনি ইণ্টাৰচেঞ্জ হৈছে লটাৰীৰ যোগে যিখিনি কৰিছে তাৰে ব্যৱস্থা ৰূপে এইখিনি আজি কৰি থকা হৈছে pining ningkan surhini ra inkoy raisia farman Assam Assembly kile kapadu ponvekji pining ningkan surhini ra inkoy raisia farman Assam Assembly election kapadu ponji vote ke jok ahut kelang chari dunjia tumaphan COVID-19 avura krema jok online pensi 7 lang pipon bon nangkok loputa district election officer Jintu Bora pachini pontu Roshan Hanse report Karbi Anglong live Nangkele ji jangmia cheklo Assam Assembly kile kapado ponchehut Autonomous State Demand Committee Ratcharia songatumta lakha kreser cap diphuel AC pen prekchama songatumalo kachedan dun jephan Karbi Anglong District Deputy Commissioner along amen chethabdunsi nona phongke highway popusi hemsing tisu ning chepathepon Ningkan surini ra inquiry ningkan Assam Assembly kili kapado along Autonomous State Demand Committee Ratcharia song pen kedam tanga ningkan lapen non an ke claim kedam amu ang thek lake Central State Sarkar tumpen MOU lam don kachitok pen kithe tanang thek Karbi Anglong pen dimahasau Autonomous Council kachari pon long jephan thong ke pasai kam ke wan ke Karbi Anglong pen dimahasau araratum thek long prong Karbi Anglong ke Ahok at Regional Party ke ASDC han loputa diphuel AC pen karjab dunjia bangpu MLA Barim Hemsing tisu pachini Tung claim ke dam angdeng kaddo kowe Karbi Anglong dape ensil ara tum chini pamilo ASDC party ke regional party la analo nonana regional party ASDC party asona vela athema ASDC party hello Karbi Anglong ensil ta 30 department MOU sukti kuri pansi niltung wan long lo non la soali amu kumasike claim ma kichulong le pini bangke Karbi Anglong rat tum kinilo Karbi Anglong lepen dimahasau araratum ajak dingklui pen kemang Autonomous State puthap Assembly lepen Parliament along ningkaning ko so potang thong dungwi lasi puthot democracy rona tengpen Autonomous State puthap ke claim pon thujia phan akemang padu pon thusi ASDC song pen Assembly election along chedan dunsi kachipa haidun vekjia phansi arjab dun loputa tiso sang ho chithan pon lasi non la so situation hot ningkaning koilo Karbi Anglong lapen ensil latum aning hang rat tum ning hang hempe kalam thi puthak Assembly lota vedelo Parliament lota vedelo lasi non ke chengben Assembly lo anso se nili beheko laso aprang bangen nili dak 1996 and 2001 ningkan an dak difu MLA hoi pen nili dak rat aning hang benang pahai dun lo la si nili jungjung hin matame nili tum bangpho MLA hasu duhut stame nili tum MOU kapachu nangdeng last office memorandum nili tum wansi non ke hazar koti council long nanglilo lasi non bangke Karbi Anglong arlo bangke isi secular lapen democratic laso upilma situation avipin lo pen development avipin lo lasi puthot lahai democracy lapen development lapen autonomous state puthot kam ke claim thuyi phansi lason atumon ke ban thuyi ban birta ke me ke ban thuyi phansi nilitum SDC party pen lapen nilifana P19 difu LC pen laso tiket na pi lasi party bana chorolo lapen ning kaddo kowe non Karbi Anglong arat jasmet difu LC arat atum bangke ASDC party lapen candidate phan aning ahir bat nang pidunlo hirjumi nang pidunlo lasa alang litum phan anta
non gewangi 1 April dong but ko pidun dia fan chun kedam tang ningkan pharo krisir kebra trokner kebra trokaningkan ahut ASDC Ratcharia songatung kache songpen Karbiang Long Autonomous Council kachari bomahut kang tangkring jakong kapachun un edep demokrasi rona tengpen autonomous state akemang kapachun pon pamejia phan anutin karbia tumta niliphan vote nang jogra ASDC phan nang pahai dunon puta MLA barim hemsing ti sohin pen solang do arara tuma phan kachuning ralam the phirangkia tuma thengno chepaklang pon Roshan Hansi report Karbiang Long live tangte pini prime time birta kelap anse kang tonik lo do me thak me kardong